Ntawm no yog kuv tus hluas nkauj nyob tim Nplog teb hu lub npe hu ua Ntxhee Yees Lis Lis no, nws thov kuv 4000 nyaj mas kuv xa 4000 nyaj rau nws, es nws yuav xam phaj tuaj no mas kuv xa nyaj rau nws hnub no na, hais rau mej suav quas dlawg paub li ntawd os. Koj mus xa los lawm, koj mus xa koj mam li qhia kuv sau los yog koj twb nias tus npawb es tus leb nyiaj xa los lawm na? Kuv mam qhia koj sau xwb os. Yog ntawd ces qhia los kuv sau ne koj txiv. Yog kuv xa los no koj puas yuav ntaub ntawv tiag tiag tuaj mas? Tuaj mas, ua xa los ces tuaj kawg, tos ntsoov xwb os. Li ntawd ntag, kuv xav tias tsam ntsis koj tsis xa koj tsis ua ces kuv ua rau kuv tu tu siab rau kuv tus hlub li no. Tuaj kawg, lab nyiaj ces mus khiav tshuaj ntaub ntawv ces tuaj thiaj li ntsib koj sai mas, twb xav tuaj tos ntsoov koj xwb ne. Teb chaws no kuv khwv kuv twb tsis xav nyob. Yog tias muaj siab npaum koj tiag ces muaj ib hnub ces koj yeej yuav tau nyob hauv vaj hauv tsev, tu vaj tu tsev, tsis tau khwv tsis tau ziab tshav ntuj li mas tus hlub. Yog los mas, yeej xav li koj thiaj li kom koj pab nyiaj tshuaj los khiav tshuaj tej ntaub ntawv tuaj nrog koj nyob thiaj li tsis txom nyem, kuv mam tuaj mov koj noj thiab tuaj hlub koj no. Tiam sis no lawv cov tuaj tuaj tim ko los yog yus ua tau ntaub ntawv zoo zoo ces twb tuaj tsis nyuaj thiab ces twb tuaj laib thiab, yog yus ua tau ntaub ntawv zoo zoo na. Yeej yog mas, ntawd ces yeej yog kawg li os. Yog tas txhawj txhawj tsam li tus hlub nws ho raug xwb es nws ho tsis tuaj xwb no na. Yog nws tuaj tag tag ces kuv ces ca sab nraud rau tus hlub xwb os tus hlub. Nyaj no xwb ces tsis ua cas rau peb li os. Tsuav tus hlub tuaj tag tag ces peb xa lus pub rau tus hlub es tus hlub ua ntaub ntawv tuaj xwb os. Dag dag xwb ces tsis dag li os, twb tsis dag los luag tej luag teb luag chaw luag dag dag los kuv twb tsis dag, kuv yeej yuav hlub koj, kuv yeej yuav ua kom tau tuaj mas. Li los tiag tiag na tus hlub na, kuv tos tos koj heev li na. Ua li los mas, tiag tiag xwb os. Es koj hais ntawd koj twb mus xa nyiaj tag lawm los tseem tsis tau? Twb xa tag lawm os. Xa tag ces zoo mas, xa tag lawm ces mus nqa tau ces mus ua ntawd ces tej zaum tsis ntev ces ntawd tawm xwb os. Yeej li ntawd mas. Ces kuv mas xav xav pom tus hlub heev li os, tus hlub nco koj tshaj plaws li os sim neej no na. Yog mas, kuv mas xav pom koj ib yam nkaus li thiab tiag, xav pom thiaj li hais tias ua tshuaj ntaub ntawv kom tau tuaj nyob ua ke thiab kom tau ntau tuaj nrog koj nyob thiaj li ib leeg tsis txhob nyob ib qho deb deb, tham lub xov tooj xwb ces sib sib nco no. Li ntawd mas. Tus hlub muab xauv lus cuv tus npawb no es koj mus laav os. Ua ntawd mas, ua ntawd ces koj sau los koj qhia los mam sau. Qhia los mas kuv twb tsis nws poob nyiam rau hauv foos na, ces kuv hais rau koj sau xwb os. Koj tsis txawj nyem rau hauv foos ces koj mam li hais rau kuv, kuv mam li sau rau, kuv mam muab npiv sau os. Li ntawd mas. Qhia los. Ok, yog 786. 550. Ces 20. Kuv nyom rau koj mus puas yog? Nws yog 786 ces 5502 0 no. Yog mas. Es kuv xa 4500 na, ces 4000 ntawd ces koj coj mus ua ntaub ntawv koj tuaj, ho 500 ntawd ces koj siv rau koj tus txheej xwb na. Koj yuav tsis yuav tsho koj hnav, yuav zaub yuav mov koj noj xwb os tus hlub. Ua li ntawd mas. Ua li ntawd los tau kawg. Li ntawd, yog lav tau no ces hais kuv paub os, yog tsis tau los hais kuv paub os. Ua li os, yog tias mus lav tau los kuj mam qhia rau koj, yog tias ho tsis tau li cas los mam li qhia rau koj. Li ntawd mas, kuv xa 4500 na, ces 4000 ntawd rau koj coj mus ua ntaub ua ntawv tuaj xwb os. Ua ntawd mas. Kuv muab rau koj tas ces koj mus lav los tav twg koj mam mus? Muab tag ces pais mas, muab tag ces twb tsis ua dab tsi ces pais ces pais lav tau ces tag kis tim no yog cas ces thiaj li mus khiav laib ntawd ne. Li ntawd mas. Ces yog tias nqa tau li cas los mam qhia rau koj. Koj muab seb tau li cas, yog tsis tau los hais kuv paub os na. Qhov tias yog nyiaj ntau ntau no ces lawv muaj tsis muaj thiab ces tsam ntsis lawv ho tsis kam rau koj no xwb os. Kuj xyov li los tsis paub li thiab, tab sis txhob kaw xov tooj no nqa laib thiab tsis laib los thiaj li paub qhia thiaj li hu tau rau koj teb xov tooj os. Li ntawd mas, li ntawd mas, ib pliag ces seb koj mus nqa tau li cas ces koj hais kuv paub os. Ua li os, nqa tau li cas ces mam qhia koj paub os. Li ntawd tus hlub, ncu koj. Tus me hlub, yog ntawd ces mus nqa seb puas laib li cas, ib chim muaj dab tsi los mam sib hu na, txhob kaw xov tooj, qhib xov tooj thiaj hu tau koj. Li ntawd. Ua li mas. Li ntawd.